Sembut Menteri Rama ka Sarkar Jala Mas Niau Phalang Dhar minta ka sing apsau tri kulan ka Raja Apsan ula pli yang mau nong rem jong ka building ba thamai ka Khasi Panar Secondary School LP UP and Secondary Section Bakur Dauki West Giant Hills District ka badan hakapur bat kari Bangladesh. Ya jingalang hakani kasi la panya dauma Alphonsus Khongla haka jingdan lang UMLA kathan mala kamen rimbui ubade chief advisor ka Sarkar Jala uma HM Shangplyang advisor katana puli puthi ka Sarkar UMLA barim kathan uma Step Hanson Mukhem uwahe shinang ka Bakur ma West Parliament USDO kamlaram ki bor panya jong ka school ki noi kai bat ki khna school nakaliang kongsan mas Niau Phalang Dhar haba ai jingkren hakani kasi ulapan pau ki babon hi ki school hapo ka Jala ki dan shibun ki jingduna na do ki no hikai bat ka jingduna ka enrollment ki khana school Henry ka Sarkar kanile katbala man penkiu ya ka pule puthi khamtam ban penduna ya ka jingpep school shitengpor kumbalong menta hadu 8,000 klor duna ka Sarkar ka siu tang na ka benta ka tulop ki no hikai ha ka shisnam kumba kendai sparklor tangnya ki private sector Grant in aid kidan hadu khatsau hajar tali school hapo ka Jala ki ba ka Sarkar ka haban pet bat kani ka pen ya ka jingtre shitom jong ka Sarkar kum ka Jala ka barit e ula ong ba kini ki newsnam ka Sarkar kala persyang kat bala ban pen biang ya ki jingdon kam jong ki school na do ki building ki no hikai bat ki tiar badon kam ha ki school ulaong ki babun hi kishim tang ya ki jing bakla ka barit banyo kan tho ya ka Sarkar kat ba ya ka kam ba bha ki ba ka Sarkar kala dap banle dan pat ki ba ai jingero ong ma dhar kom menteri ba pet ya ka urban ulaong ka Sarkar lawan ra ya ki kam pan roi ba pher hanong ba shlok dang hakani ka apoi tere kala lingkon ka Sarkar kelas jang ya ka secretariat bathamai ha ka jingmang pisa ka ba khat art sparklor tingka na ka liang menteri rang ba ru ulabu ya ka budget na ka benta ka urban development ka long hadu san hajar klor tam kini baro ka long banlan na ka jingkhamnya ha ki benta jong ki jaka sor uloong nakabenta ka new shilong ki project menta ki babo kilas dang ban trekam bat kani ka wanra ya ka roi ka parling ma ka jingyo kam yo jam jong ki babon palang ulakula ru baha bede bat ka jingtho memorandum ka bala IT ha u menta ka si ulakular banya rap kat bala ya kite ki jingdon kam jong ka school ha kini ki khendiat singi jong ka jingtre kam ulakular ru hadin kani ka election MDC unya rap pisa hadu shipolak tingka bantay ya ka auditorium ka bala pan penan kam lang na benta ka school bat ka shnang da ka bakentu ban pen biang kloy ya ka DPR khanang ba ka kam kanya shat ya ki kentin piang sobha la yo na uma Lucky Star Manar General Secretary kashnang Bakur la pen pho pen phing shu ya kani kasi la ki jingrai ba ki jingshat ni ki khana school kat ba ya ki kentin ai khuble la yo na Rita Manar head teacher LP section more or less the last presentation for you cabinet zero enrollment lubino hika emer kama aspa tam mad kare tiga yo bakla to prakli muda ke student ligi spaun ligi school was gumju pass last year go zero pass like handai wala kata lagi sarkar surrender ka we have to face the challenges. Nei minta punku ya ka start ya ka tip. Nei minta promote ka education wa. What is that ka mangani perchang an ga metri exam. Untuk ka menswa sisin de pil.
Relax na buat kaniwa, dengan birul kurang premi kuda depas lewa, uailan itu subjek kopil. O duna gini drops out. Dan create sarkar wag suggestion textbook le, kau suki kena pura yang mandi familiar question nangi, yang mandi kena yang kuih kepas terus hagi senyum gudawan. Terbun magu create ini, kamtam hari tak education sector. Ki school building tip di hajar-hajar teli untuk hajar-hajar sepatu. Di hajar-hajar teli sanction for the last 6-7 years. And the school building gue palak, and gue sanlak, and gue lakukan kam recommendation dengan DSO. And gue kerja slab, and gue gimmick, and gue komputer percanggih sarkar sami tablets, di komputer sekarang promote di higher education. Henry kata lele. Kejingan umum. The quiet canary by that. Where governments come under the NPP-led MDA government for the last 7 years. Ikam ke sarkar untuk DWP, untuk education. Baik itu historic, arah historic. Any to improve, any to berkat ke Meghalaya, the state can with less resources. Uyo ia ke new secretariat. Demo no really. Kau harus pak kelulunan untuk kewing single phase project. Kemudian pada buku chip ni saya guna allocate ni tentang urban development program yang gua sana jatuh utama. Ini itu orang lain. Jo sini was pai ba orang mulai selong. Lani kinong chong po selong. Jo orang ya ni kuat chong selong orang kita mulai Kristo jar no dua blok pula. En ginong juai buangan man lai selong dan jan lai nalai kor juai ban nalai kor habis bajar. Correct. It's a fact. Yul temprai di yul di sistem penhai ke sofa osor. Dan saat ibai suyun bani ke sofa kurau korek. Ngakau orban ni sarang no, it is a high time to move towards the new city, yo twin city. Karcaman is decided. Warak katu jom di berupa dengan sulong macam sulong. Kat kau man kami bom jom ko po sulong lai pai nang yobi. Ki developmental work ko ay tay to kata more or less so sana jatuh kam tu ni kat kita kau man kami. Hapo so san sem yo iskata ko tume. Yo man ke new city. Yo like traffic to duna ke dhang ke dia po sor. Yo wan sini untuk duna traffic. Manggala ke lat yo kam yo jam kam taman project ini. Nabu malu malah po kami, when hajuk ni sepor lang yung na enroy ka pa. Sa tu di ang kam ko bon yung mamandam ko thok itu. Umper, haga fast week man chong officer. Ngaraw recommend wala recommendation letter so education minister. Lambaw advisor wala deklam ni daw na wa man yung pidawan leader dai bon lang. Nei ba umper yo perchang pa. Iwan wa cha akma tayo perchang ulat. Wong itu le orang buat untuk video ni pak. End system for education. Kamu ke school building boy tang kena school man. Kamu ke scheme boy mau itu kami standard special education policy. Kamu pula termai manu pakla. Anu ke full recommendation wa kini ke school sekedar kamu ini orang kamu tahu ini. Mpah je kini kadu terom am gawi mentang ngopo kini kadu terom. Ya kini kadu terom ni community hall mix lang apa ni bak kesong man keskur man kesong no. Ya kini wage taula deputy MDC election. Wage taula kita discuss no bidang pelaj no yo pak ya DPR tayo approve deputy election ni bak ani election bom sak di sarkar sanction skimi. Kita ukulare hana ikiti ko bon wara ni UMNE ni ra upli law ya bei advisor dan kelamu dawi cimkiai, masih perlu leverin le daw cimkiai, tengah dawi cimkiai. Iwan wajib yo percangwi istilang, tuan ni kita tahu bahawa ni kita ni kawan ni. Tempat kelam Islam dua yang akan mau support ni government yang mani hamil yang ha. Kan mau kamu ni kelas, ikan uksa, okey.